Bɛr kä Nuer Global Network kä mal, ɣän Babur Duaŋ, ɣän walɛ cä kɔn nuŋ lɛr ti tiani ti ci tuɔɔk rɛy juɔk nɛmɛ, ɣän ɛ canɛ kɛ liŋ kɛɛl. Ca Taye Denda mi ci kɔn ɛ minister malä kä Ethiopia kum kɛ run 26 ɛ duer luɔk in di̱t ni jɛn kä Ethiopia. Kɛ juɔk i̱ ci wä ca go̱o̱nyni kɛ da̱ŋ diɔ̱k woc kä jɛ duŋni ɣöö ca jek duer kɛl. Taye ci kɔn ɛ lat i̱ ca jek mac mi cɔali AK-47 mi tekɛ dee ti 66 mi ka̱n gua̱a̱r piny ɛ kumɛ. Taye Denda i̱ jɛn i̱ cɛ ruac kɛ ram in rɛwdɛ kä ji̱ Federal Police Commission kɛ ɣöö dee kä mac mi ce̱tkɛ nɛmɔ kɛ guecdɛ kɛ kui̱ ga̱ŋdɛ. Latdɛ jɛ i̱ ram mi ga̱ŋ jɛ kiɛ bodyguard mëë dee jek mac mɔ guɔ̱ɔ̱r kä commission ca ci woc kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Duŋni ɣöö cua jɛ jiök i̱ gɔ̱r warɛgak muktäb kua̱r in di̱t ni jɛn kä Ethiopia. Latdɛ jɛ i̱ ram mi ga̱ŋ jɛ kiɛ bodyguard mëë dee jek mac mɔ guɔ̱ɔ̱r kä commission ca ci woc kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Duŋni ɣöö cua jɛ jiök i̱ gɔ̱r warɛgak muktäb kua̱r in di̱t ni jɛn kä Ethiopia. Kä kɔrɛ mi ci Taye ram mi ci kɔn lɛt ɛ la minister malä ɛ la ambassador Binalf Andualem mɛ la ram in cuŋ kɛ kui̱ Ethiopia kä Mɛrkɛ mi thiec kɛ ɣöö derɛ warɛgak mɔ gɔ̱r. Ɛ jɛn i̱ cua jɛ jiök bi gua̱n ɣöö wi̱cɛ lat muktäb kua̱r in di̱t ni jɛn kɛ riet ɛ ci warɛgak te thi̱n. Amɛn mi cua jɛ nhök ɣöö bɛ tekɛ mac in cɔali AK-47. Taye Denda ɛ ram mi la jɔwdɛ mal ɛ kap nhial ɛlɔ̱ŋ rɛy ruecä Ethiopia kä tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti guɔ̱ɔ̱r jɛ kä Facebook. Jɛn ca woc kuäärädɛ kɛ kɔr ni̱ni ti tɔt mi cɛ Abiy Ahmed cɔl i̱ wut mi thil kuac ruac mi ŋa̱r kɛ riɛm nɛɛni ti thil duer. Kua̱r opposition party ni tin kɔ̱kiɛn lat kɛnɛ i̱ kumɛ mɛ bo̱th kɛ Abiy Ahmed i̱ ɛ jɛn näk naath ɔ kä Oromia, Benshangul, Amara kɛnɛ gua̱th tin kɔ̱kiɛn. Kä Tigray kä ŋuan lɛn ci di̱ny ti tekɛ mɛc muktäb kua̱r in li̱p kä Tigray kɛnɛ Dimtsi Weyane Television go̱l kɛ ɣöö ka̱n kɛ ka̱m yio̱w lat yɛn. Kɛnɛ ɛ tɔ ram in nhiam yɛ go̱r kɛnɛ kuäär ni Lieutenant General Tadesse Werede. Kɛ lär mi ca ka̱m raar ɛ BBC Tigrinya, ɛn buɔ̱n di̱ny tɔ̱tɔ̱ ɛ buɔ̱n mi cɔali Army 31 mi bɛl nɛy ti 70. Ɛn buɔ̱n ɛmɛ jiɛnɛ kɛ wäär gua̱a̱th mi cɔali Aragur kiɛ Inderta kɛ diɔ̱ɔ̱r läni, kä cu kɛn muktäb ben go̱l kɛ ŋuan läni. Kɛn ca jɛ lar ɛ guɛc jäl kɛn kɛ kilɛnyni amɛn mac mi cɔali Dishka. Ɛ cäŋ ni mi cakɛ jiök bo̱o̱thkiɛn dee kɛ rɔ pal piny kɛn kɛn ɛ nhɔk. Cu kɛn ɛ lat ɛ go̱r kɛn ɛ ruac kɛ kua̱r tin di̱t kä kumɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn läärä tin cɛ nɔŋ kɔn kɛ rɛy juɔk ɛn ɛmɛ, ɛn bia te mal.